So natandika na Boma Primary School, twayoreka amaani maingi munonga, twateera Nyamitebura goolo ibiri ahari emwe kandi twazaana omupiira murungi munonga. Wareeba oku twaba nitupasinga n'obu harimu ebizibu bikye bya ba ref of course ni friendly match kwonka aha muheru gwa byona Nyamitebura yayoreka omupiira murungi kwonka yashanga itwe turikubakira so we are better than them. Twabashanga n'omuka it's away match remember baba batuhostingire we are going to host them again at Kakyeka Stadium which is our home ground. Ekyatuteeza n'okugira ngu tupreparinge enough ahabw'okuba batuhandiikire eka eri Boma so Boma nikireebeka yaaba kuhika kutuhandiikira ekabanza yapreparinga itwe tukaba tutapreparingire tutungiremu trainings ibiri so kuteera 2-1 bazaana kandi nimanya ngu abaana bangye nibarungi munonga. Hati nituteekwa kutandikira omu baana bato. Actually eki ekintu ky'emizaano nikyo kibaire nikilakingamu omu mashomero. Mbwenu nyowe nangwa niinyenda mbanze mpige bakuru baitu aba education office batwongyeremu amaani. Emizaano ebaire neegyenda kubi kwonka kandi baatuteekamu amaani tukatandikira omu mashomero goona.